الأسماء الحسنى يا خالقنا غفرانا نسألك وأنت الأسمى نأمل عفوك سبحانه. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Pou nou dernie rankont, ser frer, ser, kan nou pe dir nou dernie rankont lor sa size la, inshallah, e kouma Leprofet sallallahu alayhi wa sallam finn ansegn nou, kan enn bonn aksion finn termine, nou dir, Alhamdulillah, tou eloz pou Allah subhanahu wa ta'ala, alladhi bi ni'matihi, selwi ki par so faver, tatimmus salihat. As-salih vedir bann bon kiksoz, salihat li o pliryel, tatimmu, termine. Or donk, kan nou terminn ninport ki bonn aksion, eksepte ki eloz retourn pou Allah subhanahu wa ta'ala. Ki pli bann bonn aksion ankor, ser frer, ser, pou enn personn ki pe sers lakonesans. Ki pli gran konesans, eksepte ki enn kikenn ki pe aprann konsernan so Rab. Parmi bann fason ki enn insan, enn krwayan, li konn Allah subhanahu wa ta'ala, ser frer, ser, se kan li retourn ver bann nom Allah subhanahu wa ta'ala. De dernie nom ki avek nou pou azordi, enn, se le nom Al-Barr. Alif lam, be, re. Al-Barr. Alif lam, be, re. Devir li, li vinn Rab. Sa de let la mem. Rab, se enn nom Allah subhanahu wa ta'ala. Nou, si arive nou devir li, li vinn Al-Barr, se osi enn parmi bann nom Allah subhanahu wa ta'ala. Or donk, pou enn krwayan, kan li trouv sa nom la, li kone se enn parmi bann nom so Kreater. Nou koumanse par nou dir, ser frer, ser, sa de let la dan langaz arab. Dan langaz arab, kan nou get Al-Barr, li vedir as-sidq wa at-ta'a. As-sidq vedir veridik. At-ta'a, lobeisans. At-ta'a, lobeisans. Me selman san okenn dout, ena enn diferans ant le de. Pena okenn dout, ena enn diferans ant le de. Ant ta'a ek lemo barr. Me kan nou pran li lor so signifikasion, bann mo raprose an arab ki nou gagne, se li pou amenn nou pou nou konpran ki Al-Barr, li vedir veridik, vedir enn kikenn ki veridik, e osi enn kikenn ki nou pou dwa li lobeisans. Al-Barr, ser frer, ser, li vedir lekontrer, khilaf Al-Bahr. Al-Bahr ki vedir lamer. Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Zahara al-fasadu fil barri wal bahri." Zahara al-fasad. Fasad vedir bann move aksion, dezord. Kot sa finn paret? Zahara. Fil barri wal bahr. Barr, tou lekontrer de bahr. Bahr vedir lamer. Tou sa ki pa lamer ki ete? Barr. Tou sa ki pa lamer, se barr. E trwaziem, ser frer, ser, lor mem mo la. Mem mo. Trwaziem, nou sanz harakat la, nou fer li pran enn damma, li vinn al-burr, al-burr ki nou kapav dir li lafarinn oubien dible. Al-burr, sirtou nou pou tann li kan pe koz konsernan enn, zakat, e deziem, kan pe koz lor zakatul fitr. Ena enn diferans, san okenn dout. Zakat, nou kapav, ena dimoun bizin tir li toutlong lane. Ant parantez, nou dir, fodre pa kouma Ramadan rantre, nou dir, "Ayo, ena zakat pou tire la." Li posib 3 mwa avan to ti bizin fini tire. Pa atas Ramadan ar zakat. Se de pilie diferan, pa met li ansam. Answit, Zakatul Fitr, li ena enn rezon, kan Ramadan inn termine avan Salatul Eid. Me seki avek nou, ser frer, ser, se kwa? Nou tann sa mo la dan bann hadith, dan sa de lokazion la. Letan nou gete, etan done ki sa, se enn kiksoz de konsomasion, li pa enn kalite, enn sifa. Donk, nou pou retourn lor sa, sa ki lao la. Veridik e lobeisans. Avan nou al pli devan, lobeisans. Al-burr. Me ofet, dan langaz arab, nou dir li al-birr, kan nou koz lobeisans direkteman. Se pou sa nou pou trouv dan bann hadith, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, "Birrul walidain." Birr. E non pa ta'atul walidain. Dan Koran, Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Ya ayyuhalladhina amanu, ati'ullaha wa ati'ur rasul." Obeir Allah ek so mesaze. Me selman kan il s'agit de paran, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir birr. Li pa dir nou ta'atul walidain. Eski li fer enn diferans? Wi. Sa ki et demande depi nou, ser frer, ser, anver nou paran, se kan mo kone mo papa, mo mama pa kontan sa, avan mem mo fini kit li. Pa bizin li dir mwa, pa fer sa, to kone papa pa kontan sa. Kan linn dir nou sa, nou pa fer li, la apel ta'a. Linn dir, lerla nou ekoute. Me selman, avan mem li dir, mo'nn fini res lwin ar sa. Mo kone mo papa kontan sa, mo mama kontan sa. Avan zot dir, mo'nn fini amenn li devan zot. Abe, kouma to kone? Non, mwa. Non, pa, mo presede mwa. Mo presede. Sa kouma apel li, ser frer, ser, se sa mem ki nou apel al-birr. Birr vedir nou amenn kiksoz ki paran la kontan. Nou res lwin ar sa ki paran la pa kontan, avan mem ki zot pronons li. Nou kontigne par nou dir, kouma mo kone eski le nom Al-Barr, li form parti dan bann nom Allah subhanahu wa ta'ala? Enn sel plas li mansione dan Koran. Enn sel plas li mansione dan Koran, se dan soura At-Tur, kan Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Inna kunna min qablu nad'uhu." Sertennman nou ti pe, dua, nou ti pe invok li. "Innahu huwal barrur rahim." Get le nom Barr kot vini. Enn sel plas li mansione dan Koran. Zis dan soura At-Tur, ayat nimero 28. Kisannla ki zot ti pe invoke? Innahu, sertennman li. Huwa, pe met lanfaz. Sertennman li, huwa. De lanfaz vinn ansam, Ar-Rahim, selwi ki ena boukou pitie. Avan Ar-Rahim ki ena? Al-Barr. Ar-Rahim, se enn parmi bann nom Allah subhanahu wa ta'ala, wi, non? E avan li, se enn lot nom parmi bann nom Allah subhanahu wa ta'ala. De la ki kan mo finn pas lor sa ayat la, ser frer, ser, mo finn kone, wi, mem li site enn sel fwa dan Koran, li pa bizin re-repete ankor pou mo dir wi, pou mo gagn konviksion, wi, pou mo sir, wi, se enn nom Allah. Mem li site enn fwa. Eski se enn nom Allah, wi, non? Se enn nom Allah. Mem li site enn fwa, lefe ki se enn nom Allah, Allah subhanahu wa ta'ala ena sa kalite la dan li, wi, non? Allah subhanahu wa ta'ala, ser frer, ser, li ena sa sifa la, sa kalite la dan li. Ki kalite? An dot mo, kouma eski mo bizin konpran li antan ki enn nom Allah subhanahu wa ta'ala? Mo'nn kone Al-Barr, se enn parmi bann nom Allah. Li site dan sourat Tur, ayat 28. Mo'nn konn so signifikasion dan langaz arab, me antan ki enn nom Allah subhanahu wa ta'ala, kouma mo konpran li, ser frer, ser? Nou get Imam Ibn Jarir rahimahullah. Ibn Jarir rahimahullah, li dir, "Innahu huwal barr, ya'ni al-latifu bi ibadih." Al-Latif, alhamdulillah, nou pran parmi bann nom Allah subhanahu wa ta'ala, selwi ki dou anver so bann serviter. Lotf. Tann sa mo la mem, lotf. Lotf vedir ladouser. Dou. Al-Lotf vedir ladouser, dou. Imam Ibn Jarir rahimahullah, li explik sa nom la par enn lot nom. Me selman, kelkeswa sa de nom la, ver kisannla li retourne? Li retourn ver serviter Allah. Sertennman, li, Allah subhanahu wa ta'ala, li dou anver so bann serviter. Parey koumsa mem, kan nou get Imam Al-Khattabi rahimahullah, Imam Al-Khattabi rahimahullah, li dir, "Al-barru huwal ghatuf, al-ghutf ala ibadihi al-muhsin ilayhim." Selwi ki dou e muhsin. Nou pa finn tradir lemo muhsin. Kifer? Parski, alhamdulillah, letan nou gete semenn avan, nou finn pran le nom Al-Muhsin. Parmi dernie nom ki nou ti site, dan bann non ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam fer nou kone. Kot Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir, "Inna Allaha huwal muhsin yuhibbul hasan." Sertennman, li Allah subhanahu wa ta'ala, se limem Al-Muhsin. Se ki sannla, ser frer, ser, se ki si to la li rekonpans li la, li donn pli lao ki sa li. Li donn pli lao ki sa. Nou ti explike, alhamdulillah, le nom Al-Muhsin, Al-Ihsan, se kwa? Al-Ihsan, se enn kikenn kan li done, li donn plis ki sa ki merite, e kan li pran, li pran mwins sa ki li bizin, sa ki li merite. Se sa Al-Muhsin. Or donk, ser frer, ser, Imam Al-Khattabi, rahimahullah, li explik sa non la par li fer nou kone ki Al-Barr, li anglob ladouser, li anglob labonte, li anglob Al-Muhsin, vedir enn etap pli devan ki lor sa ki nou merite. Nou pran sa trwa kalite la, nou met ansam, ser frer, ser, nou gagn le nom Al-Barr. Nou pran sa trwa kalite la, nou met ansam, nou gagn le nom Al-Barr. De la nou pe trouv ki se pou sa, kan nou get bann Al-Asmaul Husna, kan dan sa kat plas ki mansione dan Koran la, Allah subhanahu wa ta'ala retourn li lor le nom Allah. Li dir, "Walillahil asmaul husna." Enn de bann rezon, ser frer, ser, parski bann lezot non, zot kapav, enn pe fer meaning lot la. Me selman, eski nou deza trouv enn non vedir Allah? Sa nou pa trouve zame. Nou kapav gagn Al-Barr, li vedir Al-Latif. Nou kapav gagn enn lot non, li vedir tel non. Nou pe trouv de non ansam. Me selman, eski nou deza trouv enn non est égal à so signifikasion Allah? Non. Li retourn ver Allah. Ena enn diferans. Li fer enn diferans. Se pou sa, dan tou le kat plas dan Koran, dan soura Al-A'raf, dan soura 17, soura Al-Isra, dan soura 20, soura Taha, avek dan soura Al-Hashr, kan Allah subhanahu wa ta'ala pe dir, "Walillahil asmaul husna", nou pou trouv ki Allah subhanahu wa ta'ala finn atas li avek sa non Allah la. Parski sa non la, li res li tousel la li. Leres bann non la, zot signifikasion pou vinn enn a lot, pou zot retourn ver le nom Allah. Ser frer, ser, kouma mo finn kone ki parmi bann non Allah subhanahu wa ta'ala se Al-Barr, ki so kote langaz, li vedir veridik. Answit, nou get li dan Koran, Allah subhanahu wa ta'ala fer nou kone dan soura Tur, nou get Ibn Jarir rahimahullah, li pe fer nou kone konsernan Al-Latif, vedir douser ki Allah subhanahu wa ta'ala ena, nou antan ki enn krwayan, kan mo kone sa se enn non Allah, kouma eski mo bizin amenn iman ladan? Kan nou get dan soura Kahf, ayat nimero 58, Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Wa rabbuka al-ghafuru dhur rahma." Wa rabbuka, e to Rabb, al-Ghafour, pardoner, dhur rahma, li ena pitie. Se de non. Al-Ghafour, pardoner, dhur rahma, so pitie. "Law yu'akhidhuhum bima kasabu la'ajjala lahumul adhab." Si Allah subhanahu wa ta'ala, pou sa ki zot finn fer, la'ajjala lahumul adhab, li pran nou toutswit. Li pran sanksion la toutswit. Ki ti pou ariv nou? Sa ayat la, nou kone ki Allah subhanahu wa ta'ala pe dir nou, ser frer, ser, kouma enn dimoun li fer enn erer, li fer enn pese, Allah donn li so sanksion deswit. Ou kone ki sa? An dot mo, gramatin, mo pankor leve lor lili, mo'nn fini gagn pinision la, wi non? Parski fajr la, mo pa'nn fer, mo'nn dormi. Mo ankor lor lili. Mo dan mo travay, lakor mo rat Zohar, pinision la desann deswit. Li ale mem koumsa. Eski mo ti pou kapav tini? Me sa Rab la, ki linn fer? Al-Barr. Al-Barr ki'nn fer? So bonte, so douser ki ena, ser frer, ser, so ihsan ki ena dan li, mem enn dimoun fer erer, li donn li letan pou li retrakte. Li donn li letan pou li retourn lor sa aksion ki li finn fer la. Nou kontign, ser frer, ser, par nou dir, kan nou get le nom Al-Barr, pou enn selwi ki ena iman, li retourn dan soura Al-A'raf. Kifer soura Al-A'raf? Nou pou trouv soura Al-A'raf, an pasan nou dir, enn de bann rar soura ki mem si nou pran enn Koran tradiksion, nou pou trouv zot pa tradir sa non la. Soura Fatiha, li kapav met pa louvertir. Souratul Baqara, li met lavas. Soura Al-Imran, lafami Imran. Me kan ariv lor soura Al-A'raf, pa ki li tradir li? Al-A'raf mem. Al-A'raf. Nou kontign soura ki vinn apre, li kontign soura la, Al-Anfal, li apel li les bestiaux. Li ale mem, tou li pe tradir. Me selman la ki'nn ariv li. Se pa li pa pe konn tradiksion la. Parski Al-Araf, se pa enn mo ki nou donn so tradiksion. Me se enn plas. Se enn plas. Avan mo konn sa plas la, se kwa, ser frer, ser, mo bizin definir de kategori dimoun. Ki de kategori dimoun? Enn, se kisannla enn abitan Jannah, deziem, se kisannla enn abitan lanfer. Enn abitan lanfer, ser frer, ser, fodre pa mo panse se enn dimoun ki inn fer zis pese lor later. Zame. Zame. Enn abitan lanfer, se kisannla alor? Se enn kikenn ki'nn fer pese, se enn kikenn ki'nn fer bonn aksion. Me selman, zour Qiyama, so move aksion inn pez pli lour ki so bonn aksion. Atansion, nou pa pe ouver laport pe dir ou al komet pese. Me selman, so balans de move aksion inn pez pli lour. Se pou sa ki li vinn enn abitan lanfer. Parey koumsa mem, enn abitan Jannah. Enn abitan Jannah, se pa enn kikenn ki so balans bonn aksion, top, lao 100. Non, non, non. Fodre pa ou panse so balans pese zero, mwins zero ankor. Non, li ena mankman, li finn fer pese. Me selman so balans de bonn aksion inn pez pli lour. Sa ki enn abitan Jannah. Se pou sa kan nou get soura Al-Qari'a, kan nou get Allah subhanahu wa ta'ala kan pe dir, "Faman thaqulat mawazinu", selwi ki so balans pez pli lour. Imam Ibn Mubarak, rahimahullah, lor sa ayat la, li dir, "Alhamdulillah, tou eloz pou Allah." Selwi ki pa'nn dir, "Faman kamulat mawazinu." Ibn Mubarak, rahimahullah, li dir, "Tou eloz pou Allah." Selwi ki pa'nn dir, selwi ki so balans de bonn aksion ti konplet. Allah pa pe atann laperfeksion avek nou. Allah pa pe atann li konplet, me pe atann pli boukou. Kan nou resi konpran, alhamdulillah, enn abitan lanfer, se enn kikenn ki ena bonn aksion, me selman so pese inn al pez pli lour. Enn abitan Jannah, se enn kikenn ki ena pese, me selman so bann bonn aksion inn vinn pli lour. Ser frer, ser, lefe ki nou zwe lor sa de balans la, be si al gagn enn dimoun ki toulede egal. Toulede egal. Parski nou pe zwe lor balans la, la, wi, non? Eski li posib toulede egal? Pa li posib, et sir pou ena sa zour Qiyama. Azordi, nou pe koz li. Me selman kan sa dimoun la, dan sa moman la, ser frer, ser, li pou dan enn moman de traka. Ki fer? Parski avan li vinn la, li pa kone li eski dan drwat oubien dan gos li pou ale. Li pa kone eski dan Jannah oubien dan lanfer li pou ale. Me selman li fini trouv lanfer la. Li fini trouv lanfer la. Dir, be kouma li fini trouv lanfer? Ankor pe rann kont? Se kan Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Wa ji'a yawma idhin bi jahannam, yawma idhin yatadhakkarul insan." E sa zour la, kan pou amenn lanfer, dimoun la net repran enn kout. Li al mazine. Li mem li dir, "Qaddamtu li hayati." Si mo ti kapav retourn lor later la, mo kapav retourn dan mo lavi. Dan soura Al-Fajr, dan soura Fajr, dimoun la pankor koumans rann kont, ser frer, ser, exsepte ki Allah subhanahu wa ta'ala fer bann anz fer lanfer pas devan tou dimoun ki finn debout dan sa plas ki nou apel Al-Mawqif. Al-Mawqif, se kwa? Se laplas ki tou dimoun, pran depi Adam alayhis salam ziska dernie dimoun ki vinn lor sa later la, li enn krwayan, li pa enn krwayan, zot tou debout dan enn sel plas. Nou kontigne par nou dir, ser frer, ser, pou enn selwi ki ena iman, kan li finn aprann sa, ariv zour Qiyama, li bliye. Li bliye kwa? Li bliye ki si enn kikenn, so bonn aksion, so move aksion, inn vinn ansam, kot li pou ale? Ser frer, ser, dan sa moman la, Allah subhanahu wa ta'ala ordonn zot pou debout dan enn plas. Sa plas la, kouma apele? Se sa mem ki apel Al-Araf. Se sa mem ki apel Al-Araf. Derive di mo Arafa, Arafa ki ve dir koni. Bann la debout lor la, atann aster. Ou kone ki zot pe atann la? Zot pe atann rezilta ki azordi nou kapav pe koz li. Me selman zot pa pou konn, zot pa pou konn nanye. Ki kalite traka zot pou ete la? Ki kalite traka zot pou ete? Eski Allah pou pardonn nou, pou met nou dan Jannah la, oubien nou pou al dan lanfer la akoz sa bann pese la? Pou zot tou egal. Kouma bann la fini monte, zour Qiyama, kouma bann la fini monte, abitan Jannah dan Jannah, abitan lanfer dan lanfer, Allah subhanahu wa ta'ala fer nou kone, "Wa nada ashabul jannah ashaban nari an qad wajadna ma wa'adana rabbuna haqqa." Bann abitan Jannah dir avek bann abitan lanfer, "Nou finn trouv sa ki nou Rabb finn dir nou, vre. فهل وجدتم ما وعدكم ربكم حقا قالوا نعم. E zot pou dir, be zot bann abitan lanfer, eski sa ki Allah ti promet zot, zot inn trouve? Bann la ki pou dir, wi, nou'nn trouve. Lakestion ki poze, ser frer, ser, kot sa Allah finn fer sa promes la? Kot sa? Zot pe get mwa la, li divan zot la. Se sa ki nou apel Koran. Se sa ki nou apel Koran. Sa ki Allah subhanahu wa ta'ala inn dir dan sa Koran la, antan ki dan so nom ena Al-Barr. Al-Barr vedir enn kikenn ki veridik. Sa ki li pe dir ladan, ser frer, ser, pou realize enn zour, wi, non? Li pou realize. Kan li'nn dir, والعاقبة للمتقين, rezilta final pou enn krwayan. Pa bizin tout long lekours ou galoup premie ou. Pa neseser. Me selman kan rant dan bit, sa ki rant dan bit. Mwa, sa ki apel gagnan. Sa ki apel gagnan. Gagnan la, ser frer, ser, se pa selwi ki lor sink letour lapis, limem premie, kouma rant dan bit, li finn ariv aryer. Personn pa pou koz sink letour lapis la. Zot tou pou dimande sa ki premie inn rantre. Al-aqiba, lafin, lafin. Lafin pou kisannla? للمتقين. Pou bann ki ena taqwa. Donk, si mo enn kikenn ki pe fer zefor pou res dan bann ki ena taqwa, ser frer, ser, mo pou et sir ki demin Allah subhanahu wa ta'ala pou donn mwa mo rezilta, wi, non? Kouma mo pou konn sa? Kan mo'nn kone parmi bann nom Allah subhanahu wa ta'ala se Al-Barr, e Al-Barr, li vedir enn kikenn ki veridik. ومن أصدق من الله حديثا, dan soura 4, soura Nisa, kisannla kapav pli veridik ki Allah dan parol? ومن أصدق من الله قيلا, kisannla kapav pli veridik ki Allah subhanahu wa ta'ala dan bann kiksoz ki li finn dir? Kan nou get sa ayat la, ser frer, ser, nou pou trouv ki Allah subhanahu wa ta'ala fer nou konn ki bann abitan Jannah finn rekonet ki li finn koz vre, malgre ki pa ti bizin zot dir sa. Nou kone parol Allah vre. E bann abitan lanfer si aksepte sa. Vedir enn zour, enn bo zour, tou bann dimoun pou aksepte sa ki Allah finn dir vre, wi, non? Be si azordi zot pe maltret Koran, les zot. Ki fer? Parski enn zour zot bizin dir Allah inn dir vre, wi, non? Be kan zot pe dir Allah inn dir vre la, kot sa, sa, sa? Eksepte dan sa mem Koran. Nou kontign, ser frer, ser, par nou dir, kan nou finn get le nom Al-Barr, se sa mem mo ki nou servi li, li vinn birr, ki vedir lobeisans, me dan Koran, Allah subhanahu wa ta'ala amenn li, barr mem konsernan lobeisans paran, kan Allah subhanahu wa ta'ala dir, وبرا بوالدتي ولم يجعلني جبارا شقيا. وبرا, barr vedir enn kikenn ki obeisan. بوالدتي. Pou mo walida. Walida vedir o feminin, pou mo mama. Be kifer to pa koz to papa? Parski li pena papa, se Isa alayhis salam. Sa ayat la, kisannla ki pe koz sa, ser frer, ser, se Isa alayhis salam. Donk, se pou sa ki li dir walidati. Zis so mama. Allah subhanahu wa ta'ala finn fer li vinn obeisan anver kisannla? Anver so mama. Me Allah subhanahu wa ta'ala, ki mo finn servi, ser frer? Barra. Malgre ki dan hadith, ki mo nou servi pou dir lobeisans? Al-birr. Me selman Allah subhanahu wa ta'ala finn servi le mo barr parski li retourn lor preske mem signifikasion. E an dernie, dan mem soura, o koumansman selman, وبرا بوالديه. Isi li maskilin, isi ena de, wi, non? Li duel, vedir mama, papa. Kifer? Parski isi se Yahya alayhis salam ki pe koze. Li pe koz lor so papa Zakariya alayhis salam avek lor so mama. Lefe ki li so mama, papa, Allah subhanahu wa ta'ala amenn li duel. Me lao zis so mama, li amenn li o feminin. Isi, Allah subhanahu wa ta'ala, parey, ser frer, ser, li finn amenn le mo barr pou li definir le mo birr. Birr ki vedir obeisan, me Allah subhanahu wa ta'ala finn amenn li lor le nom barr, ser frer, ser, parski li amenn lor mem signifikasion, me pou enn selwi ki ena iman, kan li pas lor sa bann ayat la, li kone ki sa pe refer lor lobeisans, e lobeisans la, li finn ariv lor sa mo la, parski B avek R dan langaz arab, kan nou met zot ansam, li vedir obeisan, li vedir enn kikenn ki veridik, lekontrer de lamer e osi dible. Al-Barr, kouma mo kone, se enn nom parmi bann nom Allah subhanahu wa ta'ala, dan enn sel plas dan Koran, dan sourat Tour, ayat 28. Kouma eski mo bizin konpran li antan ki enn nom Allah subhanahu wa ta'ala? Li zwenn bann lezot bon kalite. Parmi bann bon kalite ki Allah ena, se labonte, al-ihsan, ladouser. Li zwenn tou sa bann nom la, tou sa bann kalite la, nou gagn le nom Al-Barr. Dernie parmi bann non ki avek nou, ser frer, ser, kan nou pe dir dernie, li bon nou presize, demin ou kapav vini, ou dir mwa, be ena enn non ou pa'nn fer. Mo pou dir wi. Mo pou dir wi. Be kifer? Ou kone, parski si ou retourn 2 an de sela, dan nou introdiksion, nou ti fini dir ki, ofet, ena plis ki 100 non Allah subhanahu wa ta'ala, wi, non? Nou ti fini dir li. Nou ti dir, ser frer. Wi, anrezistre. Kifer? Parski, kouma nou finn dir, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, depi so hadith, kan nou pran bann non Allah subhanahu wa ta'ala dan Koran ek dan hadith, nou gagn plis ki 100 non. Me hadith ki finn koz lor valer sa bann non la, san konte ki se bann kalite Allah subhanahu wa ta'ala, pou fer enn dimoun gagn enn ru'ba, enn lanvi pou li aprann sa, li finn amenn lor 99 non, me pa ve dir ki Allah subhanahu wa ta'ala ena zis 99 non. Pou nou termine, ser frer, ser, parmi bann non Allah subhanahu wa ta'ala, se le non Ash-Shahid. Ash-Shahid. Alif lam, shin, he, fler, ye, dal. Ash-Shahid. Kan nou get le non, ve dir nou tir alif lam, pou nou gagn so trwa let radikal, nou tir ye. Parey kouma Al-Hafiz, parey kouma Al-Alim, parey kouma Al-Hasib, parey kouma Al-Muqit. Nou ale mem koumsa la. Nou ale mem koumsa. Bazan lor sa ki, alhamdulillah, nou fini aprann, nou pou trouv ki bann non Allah subhanahu wa ta'ala pena okenn fason spesifik pou nou aprann li. Nou kapav aprann li lor so bann terminezon. Nou kapav aprann li dapre bann lord ki li vini dan Koran. Nou kapav aprann li bazan lor bann non ki li vini ena enn similer avek li, Al-Alim, Al-Allam, Al-Alim. Nou kapav aprann li, sipa Al-Ali, Al-A'la, Al-Muta'al, dan ninport ki fason. Me le bi se ki, kan mo pe memoriz li, mo gagn li ansam avek so signifikasion. Ash-Shahid, ser frer, ser, kan nou get li dan langaz arab, shahida, Imam Az-Zujjaj rahimahullah, li dir, Ash-Shahid al-Hadir. Al-Hadir. Ve dir enn kikenn ki? Enn kikenn ki prezan. Enn kikenn ki prezan. Ash-Shahid, se enn kikenn ki prezan. Dan langaz arab, nou kontign par nou dir, Ash-Shahid alladhi yashhadu bima ayana wa hadara. Ash-Shahid se kwa? Ash-Shahid, se li ki inn temwagn ek so lizie, li prezan, li'nn trouve. Li'nn trouve. Se sa Ash-Shahid. Ash-Shahid se kwa? Ash-Shahid, ser frer, ser, se enn kikenn ki yashhad, li finn temwagne. Kouma li'nn temwagn sa? Bima ayana. Ayn. Ayn ve dir lizie. Sa ki so lizie inn trouve, wa hadara, e li ti prezan. E li ti prezan. Ser frer, ser, apartir de sa non la, nou ouver enn parantez. Kone kifer? Parski le non se Ash-Shahid. Enn kikenn pou dir koumsa, be, enn personn ki mor dan semin Allah, se pa enn shahid? Atansion, kan nou tradir lemo shahid, enn kikenn ki mor dan semin Allah, nou dir martir, letan nou tann Ash-Shahid, le nom d'Allah, nou kapav panse, li vinn lor la, erer kapital. Erer kapital. Kone kifer? Parski mo'nn mal konpran lemo shahid dan din konsernan enn personn kan li pe mor. Pran li bien aster. Ser frer, ser, dan nou din, ena enn aksion ki apel jihad, lager. Enn personn ki partisip dan enn jihad, nou apel li enn mujahid. Ariv enn moman, li fer fas ar lennmi, lennmi touy li. Li mor, li gagn tit shahid. Lakestion ki poze, kifer li'nn gagn tit shahid? Eski lakoz li'nn mor dan lager, li'nn gagn tit shahid? Sa konpreansion ki'nn rant dan nou latet, ofet. E sa nou dir enn gro non kategorik. Pa lakoz li'nn mor lor san de batay ki li'nn gagn tit shahid. Dir, be kifer? Kifer? Parski dan din Islam, ena 18 kategori dimoun, ser frer, ser, ki apel zot shahid. Ena 18 kategori dimoun, kan zot mor, apel zot shahid. E ena ladan pa'nn mor lor san de batay. A lexanp, kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pe dir, enn selwi ki mor avek enn maladi depi so so vant. Enn selwi ki mor, batiman inn kraz lor li. Koumsa Rasoul sallallahu alayhi wa sallam site, fer nou kone sa bann ki finn gagn sa kalite lamor la, dan din kouma apel zot? Shahid. Donk, fodre pa nou konfonn, kouma nou tann shahid, nou pans direk lor sant batay. Non. Kan nou tann shahid, ser frer, ser, li posib enn ant sa bann kategori ki Leprofet sallallahu alayhi wa sallam finn dir la. Be kifer apel zot shahid? Parski kan Leprofet sallallahu alayhi wa sallam finn dekrir zot, e li dir dan enn hadith, "Wa li shahid sittati khisalin." Pou enn shahid, li ena sis kiksoz, sis karakteristik zis pou li. Avan so disan koul lor later, vedir li'nn pran li lor sant batay la, Allah subhanahu wa ta'ala pardonn li tou so pese. Allah subhanahu wa ta'ala protez li kont pinision kabar. Allah subhanahu wa ta'ala pou tini li ferm kan poz li kestion. Allah subhanahu wa ta'ala pou donn li 70 hour. Allah subhanahu wa ta'ala pou fer li, dan so manm lafami, 70 ki merit lanfer. Lakoz dan to fami ena enn shahid, rant dan Jannah. Allah subhanahu wa ta'ala, zour qiyama, kot zot tou pou ena enn frayer, met trankilite dan so leker. Ziska ler nou pankor kone kifer li gagn tit shahid la. Ser frer, ser, enn parmi sa sis la, le katriem, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir, avan ki so rou kit lekor, bann anz montre li so plas dan Jannah. Li'nn shahida sa kiksoz la, wi non? Shahida se kwa? Li'nn trouv li, wi non? Ki vedir shahida? Selwi ki inn temwagne ek so? Li resi trouv li, wi non? Lakoz sa apel li enn shahid. Pa lakoz li'nn mor lor sant batay ki'nn apel li shahid. Apel li shahid parski sa kiksoz ki to'nn trouve la, se enn kiksoz ghaib, ki ofet dan kabar, fode to rant dan lemond barzakh pou to trouv sa. Me li, kot sa li'nn trouv sa? Li ankor lor later. Lakoz sa apel li enn shahid. Lakoz li'nn shahida, li'nn temwagn, li'nn trouv enn kiksoz ki fodre li rant dan kabar oubien dan axirat ki li trouv li. Lefe ki li'nn fini gagn sa privilez lor dounia la, ser frer, ser, se pou sa ki apel li enn shahid. Pa lakoz li'nn mor lor sant batay oubien lot, lot kiksoz, non. Kan li'nn mor lor sant batay, nou apel li enn shahid, li ti enn mujahid. Enn mujahid inn shahid. Parski li posib enn mujahid pa shahid. Nou dir enn mujahid inn shahid, vedir kot sa li'nn mor? Lor sant batay. Li posib enn madam shahid? Wi. Dan hadith ki trouv dan Sahih Bukhari, kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam fer nou kone ki enn mama ki mor an donan nesans so zanfan, ser frer, ser, se enn shahid. Li gagn kout sab la? Li gagn kout sab? Non. An donan nesans so zanfan, li'nn mor, ser frer, ser, dan nou din rekonet li kom enn shahid. E koumsa, li ale, kouma nou finn dir. Li ale, ena 18 kategori koumsa. Kifer zot gagn sa tit shahid la? Pran li pou sa mama la. Vedir avan so rou kite, bann anz fini montre li, get to plas dan Jannat kot pou ete. Li fini temwagn sa, wi non? Sa enn shahid. Li gagn sa trankilite la pou so rou kit so lekor, wi non? Lakoz li'nn fini shahida sa kiksoz ki ti bizin rant dan kabar oubien dan axirat pou trouve. Donk, ser frer, ser, nou dir bien kifer nou finn explik sa dan sa fason la, parski pou nou pa konfonn, kan nou trouv le non shahid, parski kan nou tann shahid, ki nou dir? Martir. Samem tou nou al lor la. Enn shahid, se enn martir. Me non. Kan nou pe dir non, nou pe refer a, fode pa enn kikenn li panse shahid, se enn kikenn ki finn zis mor lor sant batay, li enn martir. Non, li posib enn kikenn finn mor dan so lakaz, li enn shahid. Ki sa si posib? Wi. Dan hadith kot Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir, selwi ki demann Allah subhanahu wa ta'ala ash-shahada, vedir pou li mor shahid, khalisan, sinserman, mem li mor lor so lili dan lakaz, Allah subhanahu wa ta'ala kont li parmi bann shahid. Get sa faver la. Get sa faver la, ser frer. Se sa ki, kan nou pe tann sa, ki non ki vinn dan nou latet la? Al-Muhsin. Al-Muhsin. Al-Muhsin vedir li donn plis e aksion tigit. Dimoun la kot sa inn mor? Dan so lakaz. Me selman zis li'nn demann Allah subhanahu wa ta'ala sinserman. Vedir si demin prezante, vreman li pou ale. Me pa'nn prezante, li'nn mor dan lakaz, devan Allah subhanahu wa ta'ala ki ete, ser frer, ser, se enn shahid. Mem pou enn madam. Mem pou enn madam. Enn madam kapav shahid, wi non? Wi, ser frer. Demann Allah subhanahu wa ta'ala sinserman. Avan nou ferm braket, etan done ki nou'nn koz shahid, nou'nn koz jihad, ser frer, ser, nou pa pou kapav pas akote de Khalid bin Walid, radiyallahu anhu. Kifer? Parski Khalid bin Walid radiyallahu anh, selwi ki dan non-mizilman, dan mizilman, zame linn perdi enn lager. Ser frer ser, li pa'nn mor dan sant batay. Li mor lor so lili dan lakaz. E alhamdulillah, nou rapel bien, nou ti amenn sa rapel la, kifer? Larepons li sinp. Lefe ki linn gagn tit lepe d'Allah. Ser frer ser, si li mor lor sant batay, lennmi ki pou dir? Lepe Allah inn tonbe alor. Si li mor dan sant batay, kafir ki pou dir? Lepe d'Allah sa linn tonbe. Allah subhanahu wa ta'ala dan so sazes san limit ki li fer? Li pa fer Khalid bin Walid mem mor lor sant batay, li al mor dan so lakaz. Me sa ki avek nou, se kwa, ser frer ser? Se le nom Ash-Shahid antan ki enn nom Allah subhanahu wa ta'ala. Ash-Shahid, nou pa pe koz ditou enn martir la. Nou pe koz lor enn kikenn ki temwagne, ki'nn trouve. Nou kontigne par nou dir, dan 18 plas dan Koran, Allah subhanahu wa ta'ala fer nou kone se parmi so bann nom. قل أي شيء أكبر شهادة قل الله. Shahid. Allah shahidun. Sa se enn. Sa ayat la, ser frer ser, alafin nou pou revinn avek li. Nou kontigne par nou dir, dan soura 4, soura Nisa, ayat 66, Allah subhanahu wa ta'ala dir, لكن الله يشهد بما أنزل إليك, e alafin li dir, وكفى بالله شهيدا. Kan nou get sa ayat la, mazinn tou bann ayat ki ena sa bann lafin la. وكفى بالله وكيلا. Al-Wakil, se parmi bann nom Allah subhanahu wa ta'ala, wi, non? Wi, se parmi bann nom Allah subhanahu wa ta'ala. E isi li dir, وكفى بالله شهيدا. Shahid, se parmi bann nom Allah subhanahu wa ta'ala. Wi, se parmi so bann nom. E trwaziem, lor bann plas ki mansione dan Koran, dan soura 17, soura Al-Isra, قل كفى بالله شهيدا بيني وبينكم. Donk, de la, ser frer ser, nou pe trouv ankor 15 plas ki Allah subhanahu wa ta'ala amenn le nom Shahid pou fer nou kone ki li form parti dan so bann nom. Shahida ve dir temwagne. E kan nou pe dir temwagne, ve dir inn trouve. Nou'nn kone li mansione 18 fwa dan Koran. Antan ki enn nom Allah subhanahu wa ta'ala, kouma mo bizin konpran li? Mo konpran li dan sa fason la, pa dan fason ki nou, nou dir, me dan fason ki bann savan finn explik li. Imam Ibn Jarir rahimahullah, li dir, وأنت على كل شيء شهيد، وأنت تشهد على كل شيء، لأنه لا يخفى عليك شيء. Ibn Jarir rahimahullah, li dir, selwi ki temwagn le tou, nanye pa pase an kasiet pou li. Nanye. Se sa shahid ki nou pe refer. Nou pa pe refer shahid konsernan mor la la. Nou pe koz lor shahid temwin. Ser frer ser, ki kiksoz inn pas lor later ki Allah pa kone? Li pa enn shahid, li pa'nn temwagn sa. Li pa kone. Ki kiksoz? La, mo met lame dan pos, ou pa pou trouve. Me Allah subhanahu wa ta'ala kone, wi, non? Ki kalite temwin sa, alor? Ki kalite li temwagn nou bann aksion? Parey kouma li pe temwagn nou bann aksion la, bann ki dan enn avion, li pe temwagn zot bann aksion, wi, non? Bann ki dan enn soumarin, li pe temwagn zot bann aksion, wi, non? Sa lever la kan pe ale dan later, Allah subhanahu wa ta'ala pe temwagn li, wi, non? Me ki kalite temwagnaz sa? Ki kalite sa Rab la pe temwagn tou, ser frer? Se sa ki Ibn Jarir rahimahullah, li pe fer nou konpran, li dir, nanye pa pase an kasiet pou li. لأنه لا يخفى عليك شيء. Wallah, pena nanye ki kapav kasiet twa. Pena nanye ki kapav kasiet twa. Ki kalite li pe temwagn partou. Imam Al-Khattabi rahimahullah, li dir, هو الذي لا يغيب عنه شيء. Ghaba, ghaba ve dir absan. Le kontrer de hadir. Hadir ve dir prezan, ghaba ve dir absan. Li dir, هو الذي لا يغيب عنه شيء. Enn kikenn ki zame linn absan dan ninport ki kiksoz. Zame, zame, zame. Nou, nou kapav vinn absan dan enn kiksoz, ser frer. Malgre kiksoz la pou nou. Me selman sa Rab la, linn temwagn tou kiksoz ki'nn pase, wi, non? Zame. E kan nou pe dir zame la, nou pa pe koz zis pandan nou lexistans. Depi sa Rab la finn fer lakreasion, linn temwagn tou ki pase dan sa lemond la, wi, non? Ki kalite temwagnaz sa? Ki kalite temwagnaz? Eski mo pe konpran ash-shahid, se kisannla? Nou kontigne, ser frer, ser, par nou dir, mwa, antan enn selwi ki ena iman, kan mo'nn kone parmi bann nom Allah subhanahu wa ta'ala, se ash-shahid, lefe ki sa fer, ve dir mo viv avek li, se touzour dan soura Al-A'raf. Selman dan le debi, kan Allah subhanahu wa ta'ala pe dir lor bann kestion ki li pou amene zour qiyama, ولنسألن Alladhina ursila ilayhim. Nou pou demann bann ki nou finn anvway ver zot. Vedir se nou, bann pep. Wa lanas'alanna al-mursalin. Mem selwi ki nou'nn anvwaye la, nou pou poz li kestion. Konpran bien ki Allah pe dir nou la. Sa bann profet ki'nn vinn ver nou la, eski zot pou gagn kestion, wi, non? Wi, zot pou gagn kestion. Si profet d'Allah pou gagn kestion, mwa azordi, mo pou sape? Ser frer, ser, mo pe konpran ki pe dir mwa la? Mo gagn enn papie, inn tir, inn flash mwa, inn gagn de zour de sela, mo mazinn zis pou bizin al prezant divan enn ziz, mo aksepte sign papie tor. Net poste sa pou mwa laba. Pou al laba, mwa, to pe gagne twa. Pa pou al laba, mo pa'nn abitie ladan. Se pa enn kestion dabitid la, inn tir to foto selman. Me selman li pa ale prezante. Parski panik dan li, li antor, li kapav vinn, li pa antor, li kapav vinn antor. Sa devan insan kouma twa, to pa pe rod dibout. Insan kouma mwa sa. Zis pa al toki boukou lor li, hein. Apre, li manze, bwar parey, wi, non? Li al twalet parey, wi, non? Li ena bann lokipasion, li ena tou, li ena so traka, li ena tou, wi, non? Insan parey kouma nou, ser frer. Pena nanye spesial lor li. Li'nn aprann, li'nn gagn konesans, li'nn gagn sertifika lor la. Me to enn insan parey kouma mwa, wi, non? Se pou sa kan bann la ti rantre Hasan al-Basri rahimahullah pa debout, bann la dir li, kifer to pa'nn debout? Li dir, kifer mo pou debout? Li dir, malpropte dan mo vant, mo dir, malpropte dan mo vant. Demin li mor, li pouri, mwa osi mo pouri, be nou parey. Trouv li sinp, li. Sinp. Kifer mo bizin debout kan to'nn rantre? Ki diferans ki ena la? Pena okenn diferans, ser frer. Si profet d'Allah pou bizin reponn avek Allah, ser frer, ser, be mwa alor. Be mwa. Me Allah subhanahu wa ta'ala kontign, li dir, "Falanaqussanna alayhim bi'ilmin wa ma kunna ghaibin." Se la la. "Wa ma kunna ghaibin." Allah subhanahu wa ta'ala dir, zame nou'nn absan. Vedir tou letan li'nn prezan, wi, non? Vedir Allah subhanahu wa ta'ala, kan nou pe dir prezan, pa limem li. Parski sa Rab la, kouma nou finn fer, kan nou ti fer le nom Al-A'la, li lor setiem siel, lor so tronn. La shakka fihi, pena okenn dout ladan. Me selman li temwagn sa par so konesans e li konn tou, wi, non? Li konn tou, ser frer. Li konn tou. Eski ou pe konpran ki nou pe dir mwa la? Nou pa pe koz zis lane 2014. Nou pa pe koz zis depi Moris inn gagn lindepandans. Nou pa pe koz zis depi Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn mor. Nou pran depi Adam alayhi salam inn desann lor later pou vinn ziska azordi. Ki kiksoz ki'nn pase lor sa later la ki Allah pa kone? Ki kiksoz? Be kalite li kone alor. Kan nou pe dir kone la, nou pa pe koz lor so konesans, me nou pe koz lor li'nn temwagn sa, wi, non? Kot nou ete? Mo pe konpran ki vedir ash-shahid. Nou kontign, ser frer, ser, kan nou get dan soura Younous, ayat 61, ayat la kapav paret long, me selman pran li bout par bout. "Wa ma takunu fi sha'nin, wa ma tatlu minhu min Qur'anin, wa la ta'maluna min amalin." Apartir de la, li koumanse. Pena okenn aksion ki to fer, "illa kunna alaykum shuhuda." Pena okenn aksion, illa, excepte, kunna alaykum shuhuda. Nou'nn temwagn sa kiksoz la. Pena nanye ki mo fer, excepte Allah inn temwagn sa, wi, non? Kouma mo fini fer laksion, avan mo fer laksion, pandan ki mo fer laksion, mo dir momem, Allah pe temwagn mwa, wi, non? Allah pe temwagn mwa. Allah pe temwagn mwa. "Idh tufiduna fihi, wa ma ya'zubu an rabbika min mithqali dharratin fil ardi wala fis sama, wala asghara min dhalika wala akbar, illa fi kitabin mubin." Ki to pe oule? Enn lapousier? Mithqala dharra, lapousier? Oubien pli tipti ki sa ankor, ki li swa dan lesiel oubien dan later, excepte ki Allah konn tou, wi, non? Excepte ki li temwagn tou, wi, non? Nou, enn tigit, nou desann leskalie, nou al anba, letan nou monte, nou pas lame lor la. Get sa, lapousier inn fini vinn asize tou. Fode mo'nn pas lame la, la. Me selman Allah subhanahu wa ta'ala fini temwagn sa lapousier la, lao, wi, non? Si li'nn temwagn enn lapousier ki pena pou rann kont, ser frer, be nou, nou ena pou rann kont ar li. Ki kalite plis li pe temwagn nou bann aksion? Si li'nn temwagn lapousier, lapousier pena pou rann kont li. Be mwa ki ena pou rann kont avek li, li'nn avoy mwa pou enn bi, san ki li bizin nanye an retour avek mwa. Ki kalite plis li pou sirvey mo bann aksion? E an dernie, ser frer, ser, lakestion ki nou poze, ki pli gran temwagnaz? Kan nou koze, antan ki enn insan, touletan nou dir, "Mo ti dir sa, wi, non? To ti lem, to ti lem. To'nn trouve twa, wi, non? Hein? Mo ti dir." Vedir pou nou defann nou, nou bizin temwin, wi, non? Nou bizin temwin. Ser frer, ser, les sa ayat la resone dan nou latet. Kan Allah subhanahu wa ta'ala dan Sourah Al-An'am, ayat 19, li dir, "Qul ayyu shay'in akbaru shahada." Dir zot, o Muhammad, ki pli gran temwagnaz ki zot ena? Get sa repons la. Qulillah. Sinp. Sinp. Sinp pou nou pronons li. Ser frer, ser, fer li desann dan sa leker la aster. Ena sa konviksion la. Allah sifi kom temwin pou mwa, wi, non? Qulillah. Qul ayyu shay'in akbaru shahada. Dir zot, o Muhammad, ki pli gran temwagnaz? Qulillah. Ser frer, ser, enn personn pe sibir enn zolm, enn dominasion. Li pe sibir enn dominasion. Premie kiksoz ki li dir limem, Allah subhanahu wa ta'ala al-Basir, wi, non? Inn trouve, wi, non? Demin, ar kisannla to bizin al rann kont? Pou enn kikenn ki finn aprann bann nom Allah, li kone ki li pou bizin al rann kont avek Al-Hakim, wi, non? Avek Al-Hakim, wi, non? Avek Allah, wi, non? Dan Allah inn trouve, li bizin al rann kont avek Allah, so temwin kisannla? Se Allah. Selwi ki'nn temwagne li ti pe sibir linzistis lor later sou lame entel, se kisannla? Se Allah. Trwa rezon pou ki kan demin mo pe sibir enn dominasion, ser frer, ser, mo pa les mwa down. Mo pa les mwa down. Allah sifi pou mwa, wi, non? Allah sifi pou mwa, ser frer. Enn, li'nn trouve sa ki mo pe pase, wi, non? Deziem, se avek limem ki ou bizin al rann kont, wi, non? Parski li posib, sa bagay la inn trouve. Me selman so parol pena pwa dan lasosiete. Bann la pa pou rekonet li. Ki mo pou fer? Malgre ki li'nn trouve mo inosan, mil li pou koze, kikenn pran so koze kont? Personn pa pran so koze kont. Isi, kisa ki'nn trouve? Allah. Deziem, ar kisa mo bizin rann kont? Allah. Trwaziem, mo temwin, selwi ki'nn temwagn sa kiksoz la, se kisannla? Allah. Trwa rezon, ser frer. Pou sa trankilite la, sa sakina la, sa tatmainna la, sa itminan, trankilite ki mo bizin ena la, trwa rezon. Kan mo'nn kone ki Allah subhanahu wa ta'ala se Ash-Shahid. Kone, ser frer, ser, et sir ki pena okenn aksion ki finn pran plas lor sa later la, exsepte ki li, Allah subhanahu wa ta'ala, li finn temwagn li. Kouma nou finn dir, ser frer, ser, alhamdulillahi bi ni'matihi tatimmus salihat, tou eloz pou Allah subhanahu wa ta'ala, par so faver, tou bann bon aksion termine. Nou dir bien, zot, tou le vandredi, pandan 2 zan nou finn ale, mo zis la pou koze, pou transmet lemesaz. An dot mo, ena bann dimoun alaryer ki finn fer bann travay. Enn sel lexanp, et sir, zame mwa ki'nn fer sa. Sorry, parfwa nou bizin dir li. Et sir, zame mwa ki'nn fer sa. Vedir sa montaz la. Ena enn dimoun par deryer mwa ki'nn fer sa, wi, non? Ena enn dimoun par deryer mwa ki'nn fer sa. Vedir travay la, se pa enn sel personn ki'nn fer li. Ena plizier personn, plizier lame ansam ki finn fer pou, alhamdulillah, azordi, apre 2 zan, nou trouv nou pe terminn enn aksion parey. Parmi bann premie kiksoz ki nou demann Allah subhanahu wa ta'ala, se lasinserite dan travay ki nou finn fer. Pou ninport kisannla. Ki li swa dan propaze oubien dan finn vinn pran. Ki Allah subhanahu wa ta'ala fer nou vinn sinser. Deziem, ser frer, ser, ki Allah subhanahu wa ta'ala aksepte zefor ki nou finn fer. Parski mem nou finn fer li, mem nou'nn aprann li, si sa Rab la pa aksepte li, kisannla pou kapav aksepte sa? Kisannla pou aksepte li? Trwaziem, ser frer, ser, o Allah, malgre nou finn fer tou sa zefor la, me nou pou kontign demann twa, fer nou vreman vinn parmi bann ki konn to bann nom par ker. Vreman, nou pa bizin debout, nou dir, mwa, mo konn 99 nom Allah par ker. Me omwin lor so signifikasion, o Allah, nou konn sa bann nom la par ker, afin ki demin, kan nou mor, kan nou debout devan twa, o Allah, bann nom ki to finn dir, nou konn li, afin ki sa ki to Profet, sallallahu alayhi wa sallam, finn promet atraver so parol, se par to pitie to fer nou gagn Jannah. Wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.